morning, whoever you are and wherever you're at, we would like you to know that God loves you and wants to bless you. We invite you to join us this Sunday morning as we share with you how to receive the blessings of God here on this earth, in this life, as well as eternal life in heaven, in the life to come. God bless you. Alright, mo pa'y nga aga ha atong nga tanan nga welcome in atong programa. Andalan han kinabuhi nga waray katapusan. Good morning once again, I am Pastor John and second to the eldest son ni Pastor Emmy. Ngan yan ang aga ko't iyo makaupod. Ngan, I do believe that God has a special message para ha imo yan na nga aga. Sanglit mamati kita makabugtuan. Ngan antis kita magpadayon it aton mga diskusyon yan na nga aga, mamati anay kita nung sa nga mahusay nga awit. This is entitled, I Know Who I Am by Israel Uton. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. No. I've been long to you.
Alright, that was a beautiful song. Ano, I Know Who I Am by Israel Yuton. Nga, the song says, nga kita nga tanan, kilala kitahan aton Ginoo. Nga, sometimes we may be broken, we may be in a situation nga diri maupay makabugtuan. But always remember, gin-accept kitahan Ginoo. Even Jesus Christ died on the cross para haimungan haakon. As we celebrated that one this month about the Holy Week nga, really ang gugmahan ginodako hinduro para ha ato nga tanan. And this morning, I would like to share to you the message entitled, Guard Your Heart. Wow, this is a beautiful title, makabugtan, beautiful message. Bantay an imo kasing-kasing. Let's open our Bible in the book of Proverbs, chapter 4, verse 23. Amo sindidihan Proverbs. Guard your heart above all else, for it determines the course of your life. Bantayi an imo kasing-kasing labawhan nga tanan, kay nagtitikang didi an imo direksyonhan kinabuhi. Now, yana po nga mga from now, few days from now, maaram kita nga amon na aton election period, ngan maaram gyapon kita padayon gihapon ang campaign period. Ngan of course, damo ha aton ang mga danay na ko-confuse kita kung hinugod ba talaga aton mga bubutusan. Makabugtuan, sometimes ngani, di ba may mga panahon that you have voted for that particular candidate, for example, and then that candidate nagdaog, sometimes siguro nakakapakiana ka, kay ano ko ito ginhimo, kay ano ko ito ginbutusan. Or sometimes, another question comes, have you ever regretted before about an person nga imo ginbutusan? Or, ito nga ni nga danay nagku-question ka, may dakadama nga mga regrets danay. Right? But of course, we need to decide kung hinugod talaga. And it all boils down, kailangan naton in wisdom, tikang hangino kung hinugod talaga ang aton mga pipilion. And sometimes, nagpapakian nag-hap kita, nga danay, nakakayakan kita ng hininga statement nga, kung maibabalik ko lang. Diba? Sometimes, ba dito kanta, kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo. Pero mga kapatid, diri na natin maibabalik pa ang mga sadto nga mga panahon. That's why, one of the hardest things to handle in life is itong gitatawag natin nga regret. Gano man, tubtub ka nalang hapag regret, tubtub ka nalang. Ito mga bagan kung habisay pa nagmamahay ka, hanimo mga nahimo for the past, hanimo kinabuhi, ngan waray nakita hiton, ito nga way, pagbago, han mga natabo na. And especially, if that decision nga imo ginhimo, haimo kinabuhi, di rila nakakapekto haimo self, but it also affected other people's lives. Ngan very important ito nga mabaroan nato niya na. That's why importante nga minsay makabugtuan nga mabatian mo. No. One of the best examples naton is the life of Judas and the life of Peter. Both of them were disciples of Jesus Christ. Ngan aton nakita gihapon na ira kinabuhi nga han last part na ni Jesus Christ bago hiya igraisa ngadto sa cross. Both of them have also betrayed Jesus, di ba? Si Judas ginbetray na Jesus Christ, he sell him off for 30 pieces of silver. He Pedro naman gindeny, imagine na si Peter nagyakan kan Lord over my dead body, diri ko ako matugot nga papatayon kanira. But then Jesus sumiring mismo haiya. Peter, I tell you, before pa magtugtugaw kan manok, you will deny me 3 times. And what happened? Peter denied Jesus Christ 3 times. And then nagtugtugaw kan manok. Both of them have done something na diri ko talaga maupay. Ganito ba nga, talagang nagresulta hiya, hindako makabugtuan. But you know what? Both of them, may dera iba-iba nga respond han mga nanabo. He Peter, hanahimo niya adto makabugtuan, he cried so hard, and he went back kaniya dati nga kinabuhi, bumalik kaya pagpangisda. But Judas decided to give up his life. He committed suicide. Ngano man, because sometimes regret, dako gud talaga ang epekto han aton kinabuhi. That is why, an aton mensahe na bantayi an imo kasing-kasing kay didi nagtitikang ang direction han imo kinabuhi. So number one, an aton kasing-kasing makabugtuan sometimes madagmitla, madeceive. Right?
In the book of Jeremiah, chapter 17, verse 9 and 10, amon sila ng Biblia, "The human heart is the most deceitful of all things, and desperately wicked. Who really knows how bad it is? But I, the Lord, search all hearts and examine secret motives. I give all people their due rewards according to what their actions deserve." Makabugtuan ang kasing-kasing really is deceitful. Nga naman, sometimes kung ano ang imo na feel emotionally, dida ka na nagbabasihan imo decision. That is why, diri ko talaga maupay nga mag-decide ka nga baga nganin rush decision la, bagan impulse decision, nadara kalahan too much nga kalipay, o nadara kalahan too much nga kangalas, and then nag-decide ka dayon, you may end up making decisions that you will regret in the end. Kaya makabugtuan, barantayan, anaton kasing-kasing. Nga naman, sometimes, it could end up in a relationship nga huna mo amo na pero diri ngayan. Diba? Amo nga ng iba, katima na nira ma-engage in a relationship, dahil nagre-regret nasaring kaya ano ginpili ko inihiya nga tao. Right? Amo nga nasulod kahit nga relasyon. Or sometimes, you tend to end up a relationship dayon. Ito nga nga, nag-decide ka na magbulag na kita, mag-separate na kita. Just because of the rumors nga imong nababatian, nga diri ka pa nga ni maaram kung ano good talaga ang tinuod. Or it could be even for our finances. Diba danay, tungod kay na-amaze kahan mga yakan, diba? Ang mga nangadamo ang mga na-scam. Nga naman, kay nalipay ka masyado, na-excited ka masyado ang imo nakitaan. But remember, if the promises are too good to be true, delikado itong kapatid. Ang mga damo ang mga na-scam gihapon. And even with your relationship haginoo, sometimes, among ni danan iba na atras na, diri na nasimba, diri na hira nangangalagad han Ginoo, diri na hira nagsaserve han Ginoo, because sometimes maybe na experience nira nga ito ba nga nabido hira, maybe one of their brethren, or maybe nabido hira han Ginoo mismo tud kan ira mga pagampo wara gin bato ni Lord han ira pangangailangan. But you know what, there's always a purpose for everything under heaven. Makabugtuan, ayaw good pagpadara ora-ora, ngan ayaw pag-decide diretso kung ano laan imo ginaabat, han imo kasing-kasing. The second thing na dapat natong tigamaan, kapatid, filter everything that goes into your five senses. I-filter anay, saraa anay, ang tanan nga nasakob, han imo five senses. Sense of sight, sense of hearing, sense of taste, smell, even touch nimo, nga tanan nga imo mga nga mga nasa kubha imo kabugtuan, i-filter anay, ayaw pag diretso dayon pag decide, ayaw pag diretso dayon pag conclude nga diri ka pa maaraman ka matuoran. Sometimes kasi kun ano lat imo nakikitan nga among nga ini nga angle diri nga asya natuod ka dayon, anot imo mga nabatian just one side lang ani han storya, natuod ka liwat dayon. Ito nga ni nga, ito ba nga diri ka pa nga ni maaram kung ano good talaga ang truth, and then natuod ka dayon. Remember, i-filter anay. Nga naman, because if hahayaan mo nga bisan ano na lang ang mga bagay nga imo nakikitaan nga nababatian, igbubutang mo dayon ha imo kasing-kasing, I tell you, mapupuno ka. Ngan kun mapupuno ka na, kapatid, the Bible says in Luke chapter 6 verse 45, "Out from the abundance of your heart, the mouth speaks." Sanglit makakagawas na yan ahi mo mga baba, purus na mga pag-iinisog, purus na either panlilinibak, either pangangaway na han imo mga kasangkayan, ito nga, danay nakikita na han imo mga actions, ibanan imo pag-aasi, han imo sangkay, ibanat imo pakikisalamuhan mga tao, just because han mga bagay nga nasulod ha imo kasing-kasing. Nga kun imula kunta gin filter anay, kun imula kunta gin ino-ino anay, kun imula kunta gin investigahan anay, gin kuha man in both sides, diri hiya magiging sugat. Why? Kapatid, it's very important nga dapat mafi-filter mo gud nga tanan. Even han aton mga tiarabot nga mga leaders of the country, tigang han president to the vice president to the senators, congressman nga tanan, nga mga nadalagan, the Bible is very clear. In the book of Proverbs, chapter 29, verse 12, nasa rin ang Biblia, "If a ruler listens to lies,
all his officials become wicked. Kun an pangulo, kun an leader na mamati iyahan mga buwa, ang nga tanan niya nga mga opisyalis nagigin mga wicked gihap nga naman, nadadara naman ang ira mga nababatian. Sanglit kapatid, it's very important nga kung ano man ang imo mababatian, make sure anay nga tinuod. Okay? That's importante ha aton nga filter naton. Bisan ang mga balitang aton nasa sagap, ha TV, ha radio, nga tanan nga mga bagay, i-filter naton kapatid. Because it will direct han imo kinabuhi. Diba? Nga naman, ano mo kasi decision niya na nagdidepende han imo mga naaabat mo imo kasing-kasing. Kung di rin may ki-filter. For example, just like today, during our campaign period, diba? Kumbaga, during han campaign period, damot imo mababatian, batikos di kabila, batikos naman nga di kabila, mga mag-upay nga yakan didi, mga mag-upay nga yakan didi. No, kung hausa ka lang kaside mamati, kapatid, ang matatabuhiton, dahil nagiging bias kita, based on aton mga nababatian, to the point, nakikipagdibati ka pa, ngandanin nangangaway ka pa, hanimo kapamilya, mga sangkay nimo, di ba? Ito nga nga, nakita lakot mga tao, to, grabe, hala, grabe pagdidinabati, maupay man kung kilala ka kuntahan kandidato ng imugin labanan. Ito ba nga, grabe yung pag-aragway, at the end of the day, katimahiton pagdaog han kung hinamat imo ginlabanan nga politiko, magsasangkay malanganig hapon ka mo utro. Nakuha naton? So kailangan, i-filter mo ani nga tanan, ayaw pagbase, ngan ayaw pagduro-duro, bislahan imo mga nababatian kapatid. Okay, ngan if ever naman, you are also a politician, you are also a candidate, if ever ikaw ang magdadaog, one day, of course, ikaw gihapon mismo, ang siringan Biblia, you need to filter everything nga imo mababatian. Why? Because ikaw ang nagdadarahaira ngadto han sakto nga dalan. Now, ikatulo nga bagay nga usahan pinaka importante gihapon naton nga dapat naton bubuhaton. Karina, number one, guard your heart. Bantay ang imo kasing-kasing because tikang didaha imo kasing-kasing nagdi-determine ang direction han imo kinabuhi. For example, kung ikaw ito nga ni nga sigurado ka na good han imo decision, prosigido ka na good nga gusto mo maging successful han imo kinabuhi no matter what happens, then matutuban na to, tikad to ka hiton, bisan anot mga pagsulay nga maabot. Pero kung han imo naman kasing-kasing, pirmi ka punuhin ka bidoon, pirmi ka punuhin ka discourage, pirmi nimo ginbi-blame ani imo kag-anak, ani imo kasangkayan, an bisan hinlot imo ginbi-blame nga na naging sugad ani imo kinabuhi, naging maraot ani imo kinabuhi, sugarit imo pinagdadaanan kinabuhi na tod hini nga mga tao. Kung pirmi ka la magdi-dwell hito nga past experiences ni mga diri maupay, ang direction liwatan imo kinabuhi, instead nga tipakadto kahan maupay nga kabubuwason, mahikadto ka lagud diri kaupayan. Kaya importante nga bantayan nimo ani mo kasing-kasing. Ikaduhang akong ginyakan kanina, i-filter ang nga tanan nga mahasulod ani mo 5 senses. Ikatulo, and this is also one of the most important thing nga dapat naton bubuhaton. Fill your heart with the word of God. Busga ngan puna ang imo kasing-kasing han pulong han Ginoo. The Bible says in the book of Psalms, chapter 119, verse 11, nasa ring ni David, I have hidden your word in my heart so that I cannot sin against you. Ginoo, ang imo mga pulong ginbutang ko akong kasing-kasing basi diri ako makakasala against ta imo. Nga naman, tod kay kung ang imo kasing-kasing kapatid, puno han pulong han Ginoo. Every time kaya na may da ka nakikitaan nga diri maupay, instead nga magyayakan kahin baga negatibo, nakayakan kahin positibo ito nga mga sitwasyon. Instead nga kadakita niyo puros nala mga buyayaw, kadakita niyo puros mga negatibo, ito kani nga, may da magyayakan haimon problema, grabe man ini nga kinabuhi, pobre man kita, grabe man damon man mga bills, damon mga baraydan, may da mga sakit. Ikaw naman, since waray ka pulong han Ginoo imong kinabuhi, waray kaliwat pag-asa imong kinabuhi, na kuan kaliwat na tagadi na nasabay kaliwat ang balitaw kapatid ako gihap amoy tak problema naduroy ka mga duha. Pero kun hi ikaw ang tipo nga tao nga may daka pundo nga pulungan Ginoo ha imo kasing-kasing nga bisan luyuhan nga taraadan Ginoo nga magpo-provide han imo pangangailangan, nakadasig ka lugod iya, nadadasig mo hiya, naampuan mo hiya, na encourage mo hiya, natututduan mo hiya han sakto nga dalan.
That's why, nasir ni David, gintipigan ko ha akong kasing-kasingan imo mga pulong, base diri ako makasala. Nga naman, diri ka naman makasala, nga naman kapatid. For example, karuyag mo kung tabagan siraan ini nga tao, but because nasirikan pulong han Ginoo, ayaw pagyakanin mga false accusation against somebody. Then, yan na, nag-aalang-alang ka na, pagyakan. Nadiri ka na, pagyakan hito. Ayaw pagyakanin mga sugodin ni Haimig kasitawa. Ayaw pagbuhatin maraot ni kasitawa. Nasiring pulong Gino. Ayaw pagbulsihin maraot ang mga maraot. Lugod bulsihin maupay. Diba? Do good to those who do, to those who persecute you. Pray for them. So mga kapatid, nakakamaada yan na hinkabaguhan ang imo kinabuhi because of that. Nagbabago even an imo attitude. Pwede han imo kinabuhi, pwede han imo pagninegosyo, han imo pagtatrabaho, han imo relationship because you allow, you filled your heart with the Word of God. And lastly, kapatid, and very, very important, I repeat kanina, natong gin-discuss kanina, guard your heart, bantayin imo kasing-kasing. Ikaduha, filter everything. Ikatulo, fill your heart, punaan imo kasing-kasing ang pulong Ginoo. Ikaapat, allow Jesus Christ to come into your heart. Wow. Tuguti kapatid, nga si Jesus Christ mismo ang maghadi han imo kasing-kasing. Kaya ano naton, kaya ano to tububuhaton? The Bible says in Revelations chapter 3 verse 20. At siringhan pulong Ginoo makapatid, behold, I come at the door and knock. If any man hears my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Anaton Ginoong Hesus nagtutuktok hiyayanahan imo kasing-kasing. Karuyag han Ginoong sumulod han imo kasing-kasing. Karuyag han Ginoong i-guide ka han imo kinabuhi. Nga naman, anaton kasi kasing-kasing, di ba, based anaton ginbasa kanina, our heart is like the steering wheel of life. Di ba, amo ni an manibela han imo kinabuhi, tipakain ka ba? Tipakadi ka ba hatuo? Or tipakadi ka ba hawala? Depende kung tipakain ka kapatid. Pero, most of the times, kung diri kita maaram, kung tipakain kita, siyempre mapapariwara ka good. That's why Jesus wants to come in, han imo kasing-kasing. Karuyag han Ginoo, tutduan ka han sakto nga dalan. Karuyag han Ginoo, tutduan ka han sakto nga mga bagay nga dapat nimo mabaroan. Paano i-handle ang mga pagsubok han kinabuhi? The Bible says, Jesus is the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through Him. Kung karuyag mo mabuhi, kung karuyag mo magkamaadahin maupay nga kinabuhi, kung karuyag maghap magkamaadahin kamurayaw, han imo kinabuhi, pasudla hi Jesus Christ, han imo kasing-kasing. And I tell you, magbabag-uan imo kinabuhi kapatid. Nga naman, the moment you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, an imo dati nga masalimuot nga kinabuhi nga punuhin mga kagupong, magkakamaada kay na hinkamurayaw. Now, if you want to know the truth, kay nako-confuse ka na, ano ba talaga ang tinuod? Ano ba talaga ang tama? Ano ba talaga ang maopay nga desisyon? Hini nga mga problema nga akong mga pinagdadaanan. Jesus said, I am the truth at ako ang kamatuuran. Yan ang Biblia na siring, you shall know the truth and the truth shall set you free. Magkakamiada kayo na hinkagawasan. Nga naman, maaram ka naman. Aw, among anong tinuod. Huna ko na akong kinabuhi bagan waray na pag-asa. Huna ko na akong kinabuhi bagan tipabagsak na talaga ako bagan wari-warayan na talaga ngayon. May da ngayon maupay nga kahingangad tuwa na akong kinabuhi once you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior. Now, ikatulong, I am the way, I am the truth, and I am the life. Kapatid, Jesus is the life. Hiya ang naghahatag-haton hin kinabuhi. Kunan imo kinabuhi na bagan feeling mo, bagan waray na pag-asa. Kunan imo kinabuhi na ito ka nga napupuno ka nagud talaga han kagupong lahan bisan ano. I tell you, waray iba nga makakahatag ga imo hin maupay nga kinabuhi. Hi Jesus Christ gula. An maupay nga kinabuhi kapatid, diri karig singon nga waray problema. No. An kinabuhi naton nga tanan, may ada kita problema, may ada kita pagsubok, pero ang tinuod nga maupay nga kinabuhi, may ada pirmi solusyon. Waray iba kundi an aton Ginoo. Kapatid, ang Biblia puno-punoan
hin mga sagdon. Ang Biblia puno-puno ang inhiya han mga pagsagdon ha aton, pagtutdo ha aton, kung ano ang mga dapat natin babahaton. You can even read the book of Proverbs from chapter 1 to chapter 30, 31. Nga tanan, basahay itong kapatid. Nga naman, tod kayong Biblia, magtututdo ko talaga ha imo han mga maupay nga mga bagay nga paran imo kinabuhi. So, in conclusion kapatid, utrohon ko, haaton nga tanan, labi na yan na nga panahon. Tiarabot ang aton election. Nga inihiya nga desisyon nga imo pagbubuhaton, amo ini ang magpapabago han aton nasod. Nga naman, because ikaw ang may ada yung agahom to choose kung hinugod talaga. That's so importante ini before doing any decision. Kung karuyag mo ng direksyon han aton nasod magiging maupay, guard your heart. Bantayi ang imo kasing-kasing. Ayaw pagpadarahan bisan ano nga mga bagay. May danganing mga nag-joke-joke na si Ring Pastor John, yan na ako nga mga simana. Amoy ng panahon ng Pilipinas, Rico. Uy, nga naman. Basta kay amoy nito nga panahon. Punoan mga mall. Amoy ni nga mga panahon. But I tell you, ayaw pagpadarahan bisan ano nga mga bagay nga makaka-impluensya han imo decision. Nga naman, tungod kay an imo decision niya na, amo ini ang magaguide ha imo nga magdadirect ha imo for the next 6 years of your life and of the country. Ikaduha, kung karuyag muliwat nga ang direction han imo kinabuhi magiging maupay, allow Jesus Christ to come into your life. Yan ang aga I would like to give you an opportunity para pasudlo nimo ha imo kasing-kasing nga naton Ginoo. Tud kay ginhatag han aton Ginoo iya kinaboy para ha imo nga haakon. And if you pray this prayer with me, makapatid, I tell you, Jesus will change your life. Just repeat this prayer with me. Ginoong Hesus, damo nga salamat han imo gugma. Salamat Ginoo nga ikaw naghatag han imo kinabuhi para haakon. Natud ako nga ikaw namatay ha krus para han akon mga sala. Pasayluwa ako Ginoo. Kinkakarawat ko ikaw nga akon Ginoo hadi nga magtaraluwas han akon kinabuhi. Paksurat han akon ngaran ha libro han kinabuhi. Hangaran ni Jesus. Amen. Kapatid, kun imo ito ginampo ha imo kasing-kasing, I tell you, may ada pagbabag-o nga nananabuhan imo kinabuhi. Ngin inihiya nga imo ginhimo yan ang aga, dako ini nga opportunity that will change your life, that will change your future. Guard your heart, fill your heart with the Word of God, filter everything, and allow Jesus Christ to come into your heart. Maupay nga aga, until next Sunday, didit atong programa, ang dalanhan kinabuhi nga wari katapusan. This is Pastor John, and masiring God bless us all, and good morning.